Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Дӕсмӕ ӕртиссӕдз сӕ цард радтой, цӕмӕй кӕстӕртӕн сӕ фӕдыл чи уыдонӕн цард ӕнцондӕр уой тыххӕй. Абон Уӕрӕсейы мысынц йӕ интернационалон хӕс чи ӕххӕст кодта, уыцы ӕфсӕддонты. Дзӕуджыхъӕуы дӕр сӕххӕст кодтой традици, сӕвӕрдтой дидинджытӕ афгайнаг парчы цыртдзӕвӕныл. Ноггуырдты нымӕц, национ проект «Демографийы куыст», ӕххуысы ӕууӕлтӕ сывӕллонджын бинонтӕн. Цӕуыл ма дзырдтой нӕ республикӕйы парламенты советы ӕмбырды? Ӕддейы не сты уынджы, фӕлӕ сты мӕнӕ тренерты хсӕн, кӕцытӕ сын амонынц спортӕй уӕлдай ма сын амонынц сӕ цардӕгъдауыл куыд хӕцой. Ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ спорты рӕзтӕн. Ӕрыдоны физкультурон центр цух ницӕмӕй ййафы, у нӕ регионы стырдӕртӕй иу. Цавӕр спорты хуызтӕй дзы цӕттӕ кӕнынц ӕрыгӕтты? Украинӕйы ӕфсад ӕхста Белгород. Фӕмард дзы ӕхсӕз адӕймаджы, се хсӕн иу аздзыд сывӕллон. Ноджы ӕвдӕс та дзы хъыгдард баййӕфтой. Сармадзаны нӕмгуытӕй иу ӕрхауд базарадон центрыл, иннӕ та схӕцыд скъолайы стадионы цур. Ӕхстытӕй хъыгдард баййӕфтой бирӕфатерон ӕмӕ хицӕн хӕдзӕрттӕ, стӕй хӕдтулгӕтӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады минӕвар Мария Захарова куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсе уыцы хъуыддаг рахӕсдзӕн ӕркӕсынмӕ, нымайы йӕ терактыл. Украинӕ йӕ радон хатт сарӕзта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты ныхмӕ. Сергей Меняйло тӕфӕрфӕс ракодта йӕ телеграм-каналы Белгороды чи фӕмард, уыдоны хиуӕттӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый уыд Киевы режимы радон ӕгъатыр ми. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны фӕстаг фондз азмӕ ноггуырдты нымӕц 2% фӕкъаддӕр. Ивгъуыд аз райгуырд 7338 сабийы. Республикӕ сӕххӕст кодта пълан. Уый тыххӕй ныхас цыд республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Амыдта йӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕркастысты национ проект «Демографи» куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ. Сӕрмагондӕй ӕрлӕууыдысты ӕххуысы ӕууӕлтыл. Ӕрвылмӕйон фиддонтӕ фыццаг сывӕллоны райгуырды фӕдыл, стӕй ӕртыккаг ӕмӕ иннӕ сывӕллӕтты райгуырды фӕдыл. Фӕстаг фиддон фарон райстой 7500 бинонтӕ. С 2023 года введено единое пособие. И если мы проанализировали, проанализировали данные за прошлый год и по сути все детские пособия переходят плавно в это единое пособие, можно сказать, что за прошлый год вот различными детскими пособиями было охвачено 112 тысяч детей. И средства, которые были направлены на выплату детских пособий, объем средств составил почти 15,5 миллиардов рублей. Всего за пять лет на исполнение обязательств в рамках реализации федерального проекта «Финансовая поддержка семьи при рождении детей» затрачено 6 миллиардов 718 миллионов рублей. Национ проект «Демографийы хъӕппӕристӕй иу у проект «Хистӕр фӕлтӕр». Уымӕ гӕсгӕ ацы аз аразын райдайдзысты республикон хӕдзар-интернат ацӕргӕ адӕм ӕмӕ инвалидтӕн. Ноджы иу вазыгджын бӕрӕггӕнӕн та ма у уый, ӕмӕ республикӕйы нӕй рад рӕвдауӕндӕттӕм. Это работа была совместная и муниципальных органов власти, органов власти республики. Много новых детских садов, очень много таких современных пристроек к детским садам. Эта работа проходила по всем муниципальным образованиям. Это можно, безусловно, отметить как факт, положительно влияющий на демографию, но нам нужно работу продолжить, особенно по муниципальным образованиям, потому что есть еще часть старых детских садов, которые требуют своего обновления. Фынддӕсӕм февралы 1989 азы Советон ӕфсады фӕстаг колоннӕ рахызт Афганистанӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг лӕппутӕ уыцы хӕстон цауты ӕнтыстджынӕй архайдтой. 1200 адӕймагмӕ фӕдзырдтой службӕмӕ. Уыдонӕй 70 не рбаздӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Дзӕуджыхъӕуы традицимӕ гӕсгӕ чи фӕмард, уыцы салдӕтты хиуӕттӕ, ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ Афганистаны ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ афгайнаг парчы ӕфсӕддон интернационалистты цыртдзӕвӕныл. Сӕ ном сын ссардтой Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ дӕр. Ацы ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ ацыдысты Афганистаны хуымӕтӕг цӕрджыты хъахъхъӕнынмӕ. Ныр сӕ портреттӕ сты лӕгдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады нысӕнттӕ. Нӕ чысыл республикӕйы хӕстмӕ фӕсидтысты 1200 адӕймагмӕ. Царахаты Саламджери ацы цаутӕ хъыгзӕрдӕйӕ ӕрымысы, фӕлӕ сӕрыстыр у, цӕгатирыстойнаг лӕппутӕй хӕсты чи архайдта, уыдонӕй. Дӕсмӕ ӕртиссӕдз сӕ цард радтой. Цӕмӕй кӕстӕртӕн сӕ фӕдыл чи уыдонӕн цард ӕнцондӕр уой тыххӕй. Ӕмӕ рох куы нӕ уой нӕ Ирыстоны астӕу, уой нын Хуыцау раттӕд. Цӕгат Ирыстонӕй хӕстмӕ чи ацыд, уыдонӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты 70 адӕймаджы. Се хсӕн уыд Татьяна Днепровскаяйы ӕфсымӕр дӕр. Хорз ӕй хъуыды кӕны, фронтмӕ куы ацыд, уый. Нӕ ферох кӕндзӕн, йӕ уӕззау хабар сӕм куы ӕрбайхъуыст, уыцы цау дӕр. Абон Татьяна ӕххуыс кодта, парчы цы быдырон цӕлгӕнӕн равӕрдтой, уым. Алы ӕрбацӕуӕгӕн дӕр йӕ бон уыд тӕвд цай ӕмӕ сауфагӕйы касӕй акомдзаг кӕнын. Они все мамы входят в мою организацию. Афганистаны ӕфсӕддонты мадӕлтӕ архайынц нӕ организацийы. Алы мадзалмӕ дӕр сӕ фӕхонӕм. Нӕ сӕ рох кӕнӕм. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цалынмӕ мах цӕрӕм, цалынмӕ Уӕрӕсе уа, уӕдмӕ уыцы ӕрыгон нӕлгоймӕгты ном рох никуы уыдзӕн. Ӕрвылаз фынддӕсӕм февралы афгайнаг паркмӕ ӕрбацӕуынц салдӕтты хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Номарӕн мадзал бабӕрӕг кодта Дзанайты Барис дӕр. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй алы хъайтары ном дӕр баззайдзӕн Цӕгат Ирыстоны историйы. Хочу пожелать крепкого здоровья ветеранам, которые мужественно отстаивали интересы Советского Союза. Также хочу отметить тех ребят, которые сегодня принимают участие в зоне специальной военной операции и отстаивают интересы России. Пожелать им крепкого здоровья и чтобы в ближайшее время они вернулись домой. Мы их ждем. Абон, 15 февралы, 35 азы размӕ, Афганистанӕй ракодтой Советон ӕфсады фӕстаг колоннӕ. Хӕст цыд 10 азы, советон салдӕттӕй фӕхъуыд 15 мины. Ӕфсӕддонтӕ-интернационалистты хъӕбатырдзинад Уӕрӕсейы никуы уыдзӕн рох, сӕ рухс нӕмттӕ сын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъуыды кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Гаджиты Георгий, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц не фсӕддонтӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты. Сӕ фарсмӕ балӕудысты Беслӕны сывӕллӕтты ӕвдӕм рӕвдауӕндоны кусджытӕ дӕр. Хъомылгӕнджытӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕмӕ фӕлладуадзӕн бонты быйынц сусӕггӕнӕн хызтӕ. Куыстмӕ раздӕр ӕрбацӕуынц, сихорӕй дӕр цалынмӕ сывӕллӕттӕ фынӕй вӕййынц, уӕдмӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ рвитынц. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕфсӕддонтӕн фыццаг хатт кӕй не ххуыс кӕны. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ арӕх арвитынц гуманитарон ӕххуыс дӕр, медикаменттӕ, химӕзилӕн гӕрзтӕ ӕмӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Мах нӕ разамонӕг нын бауынаффӕ кодта, стӕй ӕппӕт коллектив дӕр, цӕмӕй исты ӕххуыс бакӕнӕм нӕ фӕсивӕдӕн. Цы зын уавӕрты сты, уым сын гыццыл сӕ сӕ хъуыддаг фӕӕнцондӕр кӕнӕм. Ӕмӕ быйӕм мӕнӕ ахӕм сеткӕтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у махӕн ӕхсызгон, ӕгайтма нӕ бон цӕмӕйдӕр баххуыс кӕнын у нӕ фӕсивӕдӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдон Бимбасты Руслан йӕ хӕрзиуджытӕ радта историон факультеты музейӕн. Йӕ уарзон факультеты студенттӕн бакаст лекци, радзырдта сын, нӕ бӕстӕ ахсджиагыл цы хъуыддӕгтӕ нымайы, уыдон зонын сӕйраг кӕй у. Уый у алы цӕрӕджы хӕс дӕр. Русланы хӕрзиуджыты хсӕн Хъӕбатырдзинады орден дыккаг къӕпхӕны, радиацион, химион ӕмӕ биологон хъахъхъӕнынады ӕфсады размӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныны фӕдыл майдан ӕмӕ Суворовы номыл майдан. Ныр сӕ музейы дардзысты тӕккӕ зынгӕдӕр бынаты. Они приходят, видят, что вот исторический факультет, какие здесь студенты, преподаватели были. Они сразу заряжаются этими эмоциями и готовы идти в бой на штурм учебников, учить хорошо материал, работать потрясающе с людьми в селами, брать полевой материал, у них что-то узнавать. И вот это все, как мне кажется, поднимет уровень исторического факультета на еще одну планку выше. Хӕххон-металлургон институты ректор Хъамболты Дзамболат ӕмӕ куыстуат Алания Энергосети директор Дзанайты Хетӕг бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Ныр студенттӕ практикӕ ӕмӕ стажировкӕ цӕудзысты куыстуаты. Сӕ хуыздӕрты та сын исдзысты куыстмӕ. Специалисттӕ фӕнд кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны лекцитӕ кӕсын ӕмӕ ног дисциплинӕтӕ снысан кӕнын. Ӕмгуыстады сӕйраг нысан у студенттӕн баххуыс кӕнын ӕцӕг кондады фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Ачы бон бафинстан гӕгъӕдитӕ Аланийы электросети организаций хӕццӕ, цӕмӕй нин нӕ студенттӕ есонцӕ сӕхемӕ ахур практикӕ ке хонунцӕ, уомӕ. Берӕ студенттӕ сӕхе зӕрдидарӕй ечи организацимӕ бацӕунмӕ ма кусти ниллӕуунмӕ уоми косунмӕ. Ечи организацийӕй нӕмӕ адӕн дӕр ес, кӕцитӕ ӕрбацӕунцӕ ма студенттӕн амонунцӕ мӕнӕ практически гъуддӕгутӕ ка ӕй, уони. Скъоладзаутӕн фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ баххуыс кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ныхас цыд профориентацион экскурситӕ «Фидӕн бафтгӕ у абон» проектыл. Мадзал аразджытӕ промышленность ӕмӕ инвестициты министрад ӕмӕ развӕлгъау профессионалон цӕттӕдзинады центр. Фембӕлды ма архайдтой егъау компаниты разамонджытӕ. Ӕрмӕст ивгъуыд аз республикӕйы раззагдӕр куыстуӕттӕ бабӕрӕг кодтой 1800 сывӕллоны. Фидӕнмӕ пълӕнтты проекты архайынмӕ фылдӕр фӕсивӕд сразӕнгард кӕнын. Абон нӕ центры ӕрбамбырд кодтам мах ахуырадон министрад, промышленносты министрад, стӕй чидӕриддӕр нӕм и заводтӕ, алыхуызон куыстуӕттӕ, сӕ хицӕутты. Ӕмӕ ныхас кӕнӕм, дарддӕр куыд кусдзыстӕм фыццаджы сывӕллӕттимӕ, мӕнӕ цы экскурситӕ кӕнӕм, уыдон тынг дзӕбӕх уайынц ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр уыцы хъуыддаг цӕуа. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай адӕм ныхас кӕнынц, фаг нӕм нӕй мӕнӕ куысты бынӕттӕ чи бацахста, ома специалисттӕ кӕй хонынц уырыссагау, уыдон фаг не сты ӕмӕ ууыл ныхас кӕнӕм абон, цӕмӕй иумӕ уыцы хъуыддаг саразӕм, скӕнӕм ӕмӕ йӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цӕмӕй нӕм фаг уа уыцы адӕм, цӕмӕй сӕ дӕсниад дӕр уӕлдӕр уа, цӕмӕй сӕ фӕндтӕ дӕр дзӕбӕхӕй ма ӕххӕст кӕной. Ууыл ныхас кӕнӕм, фендзыстӕм дарддӕр, цы дзы рауайдзӕни, фӕлӕ махмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ нӕ хъуыддаг размӕ цӕудзӕни. Спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн хиуыл кусын ахсджиаг у, фӕлӕ уый хыгъд фӕсивӕдӕн хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр хъуамӕ уа. Зӕгъӕм, хъӕбысхӕст, гимнастикӕ, хоккей, теннисы ног центртӕ. Ацы хъуыддагыл республикӕйы ӕрвылаз архайынц. Национ проекты ӕххуысӕй цы комплекстӕ байгом сты, уыдонмӕ ӕрвылбон бирӕ адӕм цӕуы. Ӕрыдонмӕ ма суанг сыхаг хъӕутӕй дӕр ссӕуынц. Спортуарзаг кӕстӕртимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ацы секцийы архайы ӕхсӕзӕй 12 азы онг 60 сывӕллоны. Тренировкӕты райдайӕны уал хъӕуы уӕнгтӕ айвазын, дарддӕр тохтӕ, уӕдӕ буар дӕр хъуамӕ хорз таса, уӕлдай ӕргом та дисциплинӕмӕ. Вначале мы бегаем, потом у нас бывают упражнения с бегом. Потом мы разминаемся, боремся и идем на пресс. Самое сложное для меня бороться. Хъӕбысхӕсты секцимӕ цы фӕсивӕд цӕуы, уыдоны ӕдӕппӕтӕй сты 381. Уалдзӕджы ма ам байгом уыдзысты дзюдо, самбо ӕмӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕсты къордтӕ. Волейболӕй архайы 45 адӕймаджы. Къуыри ӕртӕ хатты сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Чызджытӕ ацы спорты хуыз уӕлдай бирӕ уарзынц. Ме мбал мӕ ӕрбакодта ӕмӕ райдыдтон йемӕ цӕуын ӕмӕ ну, тынг дзы хорз уыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ дзы ссардтон тынг хорз ӕмбӕлттӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ волейбол цӕуы ӕмӕ дынджыр къорд дзы и ӕмӕ ну, дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ. Ӕрыдоны спорткомплексы ма архайынц баскетбол, бокс ӕмӕ аивадон гимнастикӕйӕ дӕр. Уый тыххӕй ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Залтӕ иууылдӕр инвентарийӕ ифтонг сты, штаты 40 адӕймаджы. Комплекс байгом дыууӕ азы размӕ федералон проект «Спорт царды нормӕйы» ӕххуысӕй. Ацы спорты галуан нӕ районӕн уыди стыр ахсджиаг. Уымӕн ӕмӕ куы байгом йӕ спорты галуан, уӕд нымӕц, сывӕллӕтты нымӕц, кӕцытӕ цӕуынц ардӕм ӕмӕ се нӕниздзинад фӕтыхджындӕр кӕнынц, стӕй уӕд ӕддейы не сты уынджы, фӕлӕ сты мӕнӕ тренерты хсӕн, кӕцытӕ сын амонынц спортӕй уӕлдай ма сын амонынц сӕ цардӕгъдауыл куыд хӕцой. Ма нӕм иу ахсджиаг фарста уыдзӕни бассейн. Иуылдӕр районы хицауад архайынц, гӕххӕттӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ уыдзӕни программӕтӕ, ермӕнӕ спортнормӕ жизни куыд ахӕмтӕ. Ӕмӕ дзы хъуамӕ уым дӕр куыст ӕрцӕуа, цӕмӕй районы фӕзына бассейн. Йӕ бынат цӕттӕ у. Ам вӕййы социалон бонтӕ дӕр. Горӕты цӕрджытӕ волейбол ӕмӕ баскетболӕй фӕхъазынц. Уыцы бонтӕ хонынц ӕнӕниздзинады бонтӕ. Спорткомплексмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ мин ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр адӕм цӕуы. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕртӕ сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы рамбылдтой нӕ спортсментӕ Уӕрӕсейы ерысты ӕмӕ чемпионаты джиу-джитсуйӕ. Спортивон мадзӕлттӕ арӕзт цыдысты ӕстдӕсӕм январӕй дыууын фыццӕгӕм январьмӕ. Тверы областы горӕт Конаковойы. Архайдтой дзы 1000 адӕймагмӕ хӕстӕг нӕ бӕстӕйы 30 регионӕй. Дыккӕгӕм февралӕй цыппӕрӕм февральмӕ та Петербургы арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы чемпионат ӕмӕ 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны хсӕн ерыстӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цыппар ирон спортсмены бахаудтой нӕ бӕстӕйы иугонд командӕмӕ. Къуыри размӕ рцыдыстӕм ерыстӕй, хӕцыдысты се хсӕн сывӕллӕттӕ, ӕрыгон лӕппутӕ, чызджытӕ, стӕй мӕнӕ хистӕрты хсӕн дӕр. Гыццылты хсӕн ерыстӕ уыдысты Конаковӕй, Тверская область. Хистӕртӕ хӕцыдысты Санкт-Петербурджы. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ерыстӕ Цалдӕр майданы ӕрбаластам немӕ. Цыппар адӕймаджы бахаудтой Уӕрӕсейы сборный командӕтӕм. Нӕхи цӕттӕ кодтам алы бон спортзал уыдыстӕм. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уӕд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.